Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi guys di channel Pelita Herbal, channel yang mengungkap manfaat serta cara pengolahan tanaman herbal yang ada di sekitar kita, baik itu tanaman budidaya maupun tanaman liar, yang mungkin tidak Anda ketahui ataupun sadari kandungan serta manfaat kesehatan yang dimiliki tanaman tersebut, tapi merupakan solusi atas permasalahan kesehatan Anda dan orang-orang di sekitar Anda. Nah, untuk video kali ini Pelita Herbal akan membahas manfaat tanaman patikan kebo sebagai obat batuk. Tanaman patikan kebo termasuk jenis rumput-rumputan yang biasa kita temukan di kebun, sawah ataupun pekarangan rumah. Ini memiliki nama latin Euphorbia hirta. Mau tahu cara pengolahannya? Ikuti terus video ini sampai habis. Dan sebelum lanjut guys, subscribe terlebih dahulu agar Anda tidak ketinggalan video-video selanjutnya dari Pelita Herbal. Yang pertama, kita siapkan dulu tanaman patikan kebo yang sudah kita bersihkan seluruh bagian tanamannya ya, sebanyak minimal 20 gram. Kemudian kita masukkan air ke dalam panci sebanyak 2 gelas. Oke. Dan panaskan airnya. Kemudian masukkan tanaman patikan kebonya. Kita rebus selama 15 menit. Ini dia tanaman patikan kebonya. Kita tunggu sampai airnya mendidih 15 menit. Setelah airnya mendidih kurang lebih selama 15 menit, ini artinya airnya sudah siap untuk kita konsumsi. Sekarang airnya sudah siap, kita matikan apinya. Terus kita angkat. Kita saring airnya dulu ke dalam gelas ya. Dan setelah dingin, konsumsi minimal 2 kali sehari. 1 gelas setiap kali minum di pagi dan sore hari, di hari biasa. Berhubung ini lagi bulan Ramadan, kita konsumsi setelah makan, dikala berbuka, dan setelah makan sahur. Sekian video kali ini, semoga dapat bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.